Saidaman nang bai malainani bokha musung suka ani. Phiaba saimeya bahai ke o kok nono sungnai. Nang bai kokle sanani musungui tongo. Phiaba abono saimeya ang tongo. Bahai ke o kok no sengui nang bai kok sanai hine. Kok sawi ribo ang nono. Jodi nang ang bai kok sanani bokha sikeri ang tongkhaile. Ani bokha to apor bai thangnai. Jepro ang nang bai kok sakai. Ang nono muitu mano hune. O kok rok magana khaiglak bile nang. Ani thani gobang mono kok tongo. Phiaba ang bo nono simi no sana musungo. Gedegma jora lai tongkha bokha khulogui munui yakho ang. Nini o kobor tongmung rok no naiye. Munui nani musungo ang. Waisa uisu ang sititui no kom kok sao. Tanggai himale ang wansugu nang ani kok rok no khnaui da. Kosto rok ungtong no hinui. Halok senam thani rogo ang. Asuk kaham kai siyakho. Aboni bagui no kiriui thango ang. Waisa uisu nang hakjalo thangkai no. Ang na singui tongo. Nang bufuro ang bai kok sano hinui. Nang muitu simi khai nainaba. Kok bai kok ang no kariwano. Nang kok sanani sengui simi nainaba.